Assalawma áleykum, qádirdanlar. Búgin mine Taxtakópirdey elatqa jaqsı niyet dep uzaq joldı basıp keldik. Taxtakópir elatında, Dáwqara elatınıń Diyxan awılında Maqset aǵamız benen Klara apamızdıń shańaraǵına toy xızmetine keldik. Bul shańaraq elge elewli, xalıqqa qalawlı, el sıylaytuǵın, el biletuǵın úlken shańaraq. Búgin mine usı shańaraqtıń Mehrijamal qızın qıyaǵa qondırıw aldında turıppız. Qızımızǵa aq jol tileymiz. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińip, mine paytaxtqa kelin bolıp atırǵan eken. So barǵan jerin gúllendiretuǵın, dáwletli, ayaǵı jeńil kelin bolsın dep tilek tileymiz. Búgingi toylar ájayıp bolıp ótiwine tileklespen. Baxıtlı bol. Al, mine, búgin aq juwıp, aq taraǵan Mehrijamalımdı búgin qutlı ornına qondırıw aldında turman. Qızım, barǵan jerińde baxtıń bolsın, Qudayım, tawday biyik mártebeń bálent bolsın. Qosılıp atqan, Qudayım, qosaǵıń menen máńgi baxıtlı turmısta jasaǵaysań, ózińnen ósip óngeyseń. Mına pitirgen oqıwlarıń, pitirip atqan oqıwlarıńnan nanın jegeyseń. Endigi jaǵında, Qudayım, sizlerdiń jaqsı kúnlerińizdi kóriw, quwanıshıńızdı kóriw nesip etkey. Baxtıńdı Alla ashsın, janım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Kóz jasıńdı asırap qoy, turmıs degen qattı bolar. Qızıq nárse búgingi toy, hám ǵamlı, hám shadlı bolar. Jılamaydı er azamat, ol jılasa tawlar qular. Asqar tawıń baxıt tilep, ákeń búgin ol da jılar. Háyyiw aytıp aq sút bergen anań búgin tasıp tolar. Ózge úyge kózi qıymay, ay qızım dep ol da jılar. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Balalıǵıń dúzde qalar, saǵınıshıń kózde qalar, oylarıń izde qalar, ómir emes oyın, qızım. Dos-yaranlar, tuwısqanlar, janǵa jaylı sóz aytayıq, ayday arıw qızımızdı baxıt tilep uzatayıq. Dos-yaranlar, tuwısqanlar, janǵa jaylı sóz aytayıq, ayday arıw qızımızdı baxıt tilep uzatayıq. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń. Aǵalarımnıń maqseti usı ǵoy. Maqseti orınlanıp atqan eken Mehrijanımnıń. Qudayım, baxtı bolǵay, ómiri bolǵay. Ay, awa. Toyı toyǵa ulasqay. Qudayım, ózinen ózi ónip óskey. Eki jaqqa xızmeti, qızǵa xızmeti buyırǵay. Kelin-kúyew bolıp xızmet qılǵaysız. Ómirli, baxıtlı, taxtlı perzent bolǵaysız. Qudayım, toyı toyǵa ulasqay, Qudayım. Mine, búgin biziń dayılarımnıń shańaraǵında ullı toy, ullı duman, yaǵnıy bóde Mehrijamaldıń ómirindegi bir márte bolatın baxıt toyı sebepli jıynalıp atırmız, uzatıp atırmız. Qudayım barǵan jerinde baxıtlı bolsın, tamır jaysın, túbi bir bolıp, shaqası mıń bolsın, ózlerinen ósip-ónip kóbeysin. Solardıń tek qızıqlı kúnlerin kóriw bizlerge nesip etsin. Mine, qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolıp, ózlerinen ósip-ónsin, qanday jarasımdı jup, osılardıń qızıqlı kúnlerin kóriw nesip etsin. Suwǵa shıqsam men aǵashta asılıp, qulap qalǵan soń sasqa tańlay bas urıp. Endi bolsa júrseń izlep awıldan, men júrippen qalalardan asırıp. Awılıńa izlep bardım deyseń be? Ol awılda jay jabılay júrseń be? Túlki bolmay jeńgem menen aǵama, ǵır aylanıp ázeli qaytar kele. Awılıma, awılıma barma, barma, jollarıńnan, jollarıńnan qalma, qalma. Áwereler, áwereler bolma, bolma. Sen, sen. Awılıma, awılıma barma, barma, jollarıńnan, jollarıńnan qalma, qalma. Áwereler, áwereler bolma, bolma. Sen, sen. Salamatlıq hám jáne de bárshe toylap kelgen qonaqlarımızdıń húrmetine ájayıp sazlarımızdı jollap atırmız, marhamat. Klara apamızdıń gruppalas dos-yaranları atınan apalarımızdıń húrmetine bolsın, bárshe jáne de ájapalarımız, qarındaslarımızdıń atınan toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Ay, ushamız-ǵoy. Ha! Bir dostım shaqırıptı Almatıdan. Bilesiz, doslarım, Almatıdan. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda. Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda. Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda, saǵınıp júrmeken Almatıda. Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken. Salamatlıq deymiz, jáne de bárshe toylap kelgen miymanlarımızdıń húrmetine ájayıp sazlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat, toylar qutlı múbárek bolsın. Júrip bir urınıp qır bir bala. Bir bala. Yoshlamız qáne. Aha. Qas kózi qara. Kúydirip tur urınıp qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Bárshe qarındaslarımızdıń húrmetine bolsın, yoshlamız. Aha! Eba! Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Al. Jigit keler alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Qashan shıǵadı bul dep qara. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ashıqlıqta ǵárip te óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵárip te óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 shataq, zoraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, zoraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, zoraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, zoraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Janlarıń saw bolsın, jáne de bárshe toylap kelgen qonaqlarımızdıń atınan ájayıp sazlarımızdı jollap otırmız, marhamat. Ekewimiz júrgenbiz qalada suwıqta. Qız ketken dárya samalın umıtpa. E, apańnıń úyine mingizip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Yoshlarıńız qalay, haw? Hey, hey! Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldar tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Bárshe qarındaslarımızdıń húrmetine ushımız qılayıq. Hey! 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 Uzatılıp atqan qız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózinen ónip óssin. Eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın, kúyew balanıń, qızdıń. Baxıtlı bolsın, baxıtlı. Boldı-aw, Nárman. Assalawma áleykum, búgingi toydı qatnasıp atırǵan xalqım. Búgin Jánibekler shańaraǵında búgin ullı toy. Jezdemiz Maqsetbay menen ájapamız Klara qızı Mehrijamaldı aq juwıp, oqıtıp, mine, ómirdegi parızı, mısalı, ata-analıq parızı, qızdı uzatıw máresiminde tuwısqanlıq sebebinen qatnasıp atırmız. Mehrijamal qızımızdıń aldaǵı ómir jolına aydın jol tileymen. Barǵan shańaraǵında baxıtlı kelin bolǵay. Kúyewi bizler jaqqa miyrimli kúyew bolǵay. Jaslardıń xızmeti eki jaqqa teńnen buyırǵay. Baxıtlı, taxtlı qız bolǵay. Ájapamızdıń shańaraǵında toyları toylarǵa ulasıp, ullarınıń, qızlarınıń qızıqlı toylarınıń, ulınıń ullı toyın, qızınıń qızıqlı toyların ótkeriw, mine, oynap-kúlip júrip atqara bergey. Biz de sonıń, ájapamızdıń shańaraǵınıń jaqsı niyetlerine gúwası bolǵaymız. Mına jerde júrgen miymanlar, qáne, aldın ashamız. Qızdıń jolın aydın etemiz, sebebi birinshi baslanǵan qádemleri aydın, keń bolsın, ázizler. Bul ırım. Biziń xalqımızdıń salt-dástúri, ırımımız. Jeńgeler qızdı tayın boldı dep atır. Biziń jigitlerdiń qosıqları tayın ba eken? Qızımızdı ájayıp biziń Klara apanıń júreginen shıqqan tilek qosıǵımız benen toyxanamız aldına, bezekler aldına alıp shıǵamız, ázizler. Hámme qızımızǵa túpálám dep qarap turamız. Qol shapalaqlar menen qızımızdı bir jaqsı kútip alamız, qáne. Jeńgeler, tayınbız ǵo? Aldan qashpa, yaqshı ma? Mına jerde júrgen miymanlar, qáne, aldın ashamız. Qızdıń jolın aydın etemiz, sebebi birinshi baslanǵan qádemleri aydın, keń bolsın, ázizler. Bul ırım. Biziń xalqımızdıń salt-dástúri, ırımımız. Jeńgeler qızdı tayın boldı dep atır. Biziń jigitlerdiń qosıqları tayın ba eken? Qızımızdı ájayıp biziń Klara apanıń júreginen shıqqan tilek qosıǵımız benen toyxanamız aldına, bezekler aldına alıp shıǵamız, ázizler. Hámme qızımızǵa túpálám dep qarap turamız. Qol shapalaqlar menen qızımızdı bir jaqsı kútip alamız, qáne. Jeńgeler, tayınbız ǵo? Aldan qashpa, yaqshı ma? Uzatılıp baratır qızım, mańlaydaǵı jarıq juldızım. Ázizler, Mehrijamal qızımızdı jaqsı niyet, jaqsı tilek penen Klara anaxanımızdıń júreginiń tórinen shıqqan tilek qosıǵımız benen toyxanamız bezekleri astına alıp keldik. Qızımızǵa túpálam dep qarayıq. Sebebi qızımızdı jaman kózden, jaman sózden, ósekten bir Allanıń ózi saqlasın degen niyette. Qızı bar shańaraq, payızlı bir baq. Qızlarsız ómirde janar ma shıraq? Ol ana, ol joldas, ol ómir gúli, sonlıqtan da qızların sıylar márt qaraqalpaq, deydi biziń dana xalqımız. Tap usı Taxtakópir elatınan shıqqan shayıra, ustaz anamız Altıngúl apa Óteniyazovanıń qáleminen dóregen bul qosıq qızlarımızǵa arnalǵan naǵız tilek qosıq bolıp esaplanadı. Solay eken, qızımızdı búgingi salt-dástúrlerimizge sadıq qalǵan halda háwjar qosıǵımızdı aytıp, jas úlkenlerimizdi aq pátiya tilekke shaqırıp qalamız. Solay eken, men Saǵat aǵamızdı, Tolıbek aǵamızdı, awıldıń jas úlkeni, Aygúl anaxanımızdı, Altın apamızdı hám de usı Mehrijamal qızımızdıń dúnyaǵa keliwine sebepshi eki insan, Maqset aǵamız benen Klara apamızdı qızımızdıń qaptalına shaqırıp qalaman. Keliń, bárshe atı atalǵan jas úlkenlerimiz, keliń. Qızımızdıń qaptalına turıp alamız. Saǵat aǵa bar ma? Saǵat aǵa, keliń. Mına jer jas úlkenlerimizdiń ornı, keliń. Mına jerden baslap turıp alamız. Saǵat aǵa, Tolıbek aǵamız, Aygúl anaxanımız, Altın apamız, Maqset aǵa menen Klara apa, keliń. Assalawma áleykum, jáne bir márte jas úlkenlerimizge xosh kelipsiz. Usınday jas úlkenlerimizdiń barına shúkir deymiz. Tórimizdiń jarasıǵı, toyımızdıń kórki bolǵan jas úlken atalarımız, mamalarımızdıń ómir jasları uzaq bolsın. Sebebi usınday jas úlkenlerdiń aq pátiya tilekleri menen jaslarımız ónip ósedi. Pátiyanı baslamastan aldın háwjar qosıǵımızdı aytıp alamız. Bul qızımızdıń júreginen shıqqan qosıq. Odan keyin aq pátiya tileklerdi baslaymız birgelikte. Baslaymız háwjar qosıǵımızdı. Uzatqanda qız jılar óksip-óksip háwjar. Hawjar qosıǵımızdı da aytıp aldıq. Hawjar qosıǵı turısı tilek qosıq. Bul qosıqta ne degen jaqsı niyetler, jaqsı tilekler jámlengen. Hámme jaqsı niyet, tilekler biziń Mehrijamal qızımızǵa hám de Jumaniyaz balamızǵa qabıl bolsın dep qalamız. Endi aq pátiyanı baslaymız. Marhamat, búgingi aq pátiyamızdı Saǵat aǵamız baslap beredi. Marhamat, aǵa. Minekey, Maqsetbay inimiz mına Mehrijamal qızımızdı uzatıp atırǵan eken. Barǵan jerinde baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Mine, Hawjar qosıǵın aytıp atıptı, kóp máni bar dep atıptı, balam. Baxıtlı bol. Ullı perzentli, baǵ-dáwletli bolıp, Maqsetbayjan, órisiń, órisiń keńeyip atırıptı. Qudayım, bar waqıtta sol amanlıq, jaqsılıqqa qatnasqaymız. Amanlıq bolsın. Raxmet, Saǵat aǵa, bárshe tilek pátiyalarıńızdı Alla qabıl etkey deymiz. Endi pátiya náwbeti usı awıldıń jas úlken aǵası Tolıbek aǵamızǵa. Marhamat. Mine, húrmetli xalıq, búgin Maqsetbay joramız, aǵa qurdasımız qız uzatıp, úlken elge, xalıqqa toy berip atırıptı. Xalıqtan alǵan pátiyası qabıl bolsın. Qızımız barǵan jerde baxıtlı bolsın. Óz-ózinen ónip úlken bir semya bolsın. Qay eldiń qızı, usı Dáwqaranıń diyqan awılınan shıqqan qız degen ataq alıp bersin xalıqqa. Raxmet, Tolıbay aǵa. Endi analarımızǵa keldi aq pátiya náwbeti, Aygúl anamızǵa. Marhamat, pátiya náwbetin bermekshimen. Minekey, Maqsetbay biykeshimiz, mine, qızıńdı qutlı jerine qondırıp atsın. Quday barǵan jerinde baxtı ashılsın, úlken semya bolsın, hesh waqıtta uyaları buzılmasın, ózlerinen ósip ónsin, barǵan jerine sıylı kelin bolsın. Júzimdey sayalı, júzimdey miywalı bolsın, bir inabatlı kelin bolıp jetissin. Raxmet, Aygúl apa. Endi pátiya náwbeti biziń Altın anaxanımızǵa. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát, aǵayinler, qońsılar. Minekey, búgin Maqsetbay, Klara sińlim qızın uzatıp atır eken. Qudayım, barǵan jerinde suwday sińip, tastay batsın. Baxıtlı bolsın. Ósip ónsin. Eki jaqtaǵı ata-analarınıń eteklerin Qudayım aqlıq shawlıqlarǵa toltırsın. Xızmetleri buyırsın. Mına salınıp atırǵan altın kópiri Qudayım máńgi aq jol bolıp tursın. Raxmet, Altın apa. Húrmetli hám áziz miymanlar, men pátiya náwbetin biziń Maqset aǵamız benen Klara anaxanımızǵa bermesten aldın bir insandı usı jerde eslep ótpekshimen. Ol insandı eslemesek, álbette, bizden ókpeleytuǵın shıǵar. 2014-jıl. Qaraqalpaq xalqınıń qızlarına úlgi bolǵan qız. Óziniń bilimi, shaqqanlıǵı, aytıp turıp jılaǵım kelip tur. Shırayı menen xalqımızdıń bárshe qızlarına úlgi bolǵan sińlimiz Ayjamal sińlimizdi eslemesek bolmaydı. Ayjamal qızımız biziń xalqımızdıń júdá súyikli, ádiwli, bir shaqqan, eldiń ústinde júrgen qızı edi. Bilmedik, qızımızǵa kóz tiydi ma? Sum ájel, ómiri qısqa boldı. Jaylar jánnetten bolsın deymiz. Mehrijamalǵa uzaq ómir tileymen. Ayjamaldıń jasay almaǵan jasların Qudayım sol meniń Mehrijamalım jasaǵay. Uzaq ómir. Jumaniyaz balam menen birgelikte Maqset aǵam menen Klara apamdı bir quwantıp júretuǵın perzent bolǵay. Ayjamal qızımız ushın bir minut tınıshlıq saqlayıq. Sebebi bul qızdı eslemesek, búgin uyat bolatın shıǵar. Bul shańaraqtıń kórki edi, shırayı edi ol qız. Jaylar jánnetten bolsın. Hámmeden keshirim sorayman. Sebebi hámmeniń kózlerinen jas aǵıp atır. Ayjamaldı eslegen waqıtta jılamaytın adamnıń ózi joq shıǵar. Qaraqalpaq xalqı jıladı, bul qız dúnyadan ótken waqta. Endi, Maqset aǵa, Klara apa, biziń xalqımızda ata-babamız aytadı, quwanısh penen qayǵı bir-biriniń qolın ustamay dep jibermey, tas qılıp uslap júredi eken. Jiber dese de jibermegen, ráwiyat endi ol elimizdegi, xalqımızdaǵı. Sonıń ushın bir quwanısh, bir qayǵı, bular tuwısqanlar eken. Minekey, shańıraǵıńızǵa úlken baxıt, quwanısh kelip atırıptı, Maqset aǵa. Qudayım, usı quwanıshlarıńız dawamlı bolǵay. Hesh qashan qapashılıq kórmeń. Usı Mehrijamal qızımızdan jaqsı-jaqsı niyetler kútip otırǵan bolsańız, hámmesi esesi menen iske assın deymiz. Maqset aǵamız penen Klara anamız Mehrijamal qızımızdı qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqıtpay, aq juwıp, aq tarap, mine usı dárejege ákeldi. Endi pátiya náwbeti usı eki insanǵa. Marhamat, Maqset aǵa, ózińizdiń qızıńızǵa degen jaqsı tilek pátiyalarıńız. Áwelem bar, ullı xalayıq, nesi, kelip atırǵan hámmege Qudayımızdı, kelip atırǵan toyımızǵa hámme raxmet, bereket taǵın. Ayjamal, Mehrijamal qızım, Qudayımızdı, áke razı, ata razı, Alla razı deydi ǵoy. Mennen razı bol, qızım. Ayjamal qızımnıń izindegi qızım ediń, Qudayım, sol barǵan jerińde baxtıń bolǵay. Mına, sol barǵan úyińniń sol úydiń qızı bolıp, sol jerdiń bir aq pátiyasın alıp, hár waqıtta barǵan jerińniń, elińniń, xalqıńnıń sol pátiyasın alıp júre ber. Sol qosaǵıńnıń ne qosaǵı aǵarǵay kúyew bala menen. Ómir jaslarıń uzaq bolsın, waqıtlarıńız Qudayım uzaq bolǵay. Sol úbirli-shúbirli bolıp, sol eki jaqtıń aldında sol dáneker bolıp qatnasıqta Qudaydı júre berińler. Ne deymen, sol Qudayım jáne bir mártebe baxıtlı bol. Mına qızım Ayjamaldıń kóre almaǵan ómirin, kóre almay ketken baxıtların Qudayım saǵan nesip etkey. Qudayım sol Ayjamal bolıp, sol baxıtlı bolıp júre ber, qızım. Men razıman sennen, sol sendey qızdı tárbiyalaǵan, qalǵan jaǵında da sol Qudayım, sol xalıqtıń sol alǵısı seniń atıńnan kele bergey, Qudayım, sol baxıtlı bol, qızım. Raxmet, Maqset aǵa. Hár bir aytqan tilek pátiyańızdı Alla qabıl etkey. Mehrijamal qızıńız dúnyadaǵı eń baxıtlı, dáwletli, taxıtlı qız bolǵay. Klara apa, keliń. Túnler boyı telmirep, besigimdi terbegen, men dep qısta ayazlap, saratanda terlegen. Hám qúdiretlim, hám pármanam, oh, qádirdan jan anam dep, Mehrijamal qızıńız sizden aq pátiyańızdı kútip turıptı, Klara apa. Marhamat. Assalawma áleykum, xalqım. Mine, búgin Dáwqara elatında, biziń shańaraǵımızda, Maqsetbaevlardıń shańaraǵında bir úlken toy. Aq juwıp, aq taraǵan qızım Mehrijamalımdı búgin, mine, qutlı ornına qondırajaqpan. Qudayım baxtın Alla ashsın. Mına Ayjamalımdı eske alıp atırsız. Sizlerden Alla razı bolsın. Alla Qudayım, barǵan jerińde tastay batıp, suwday sińgeyseń, qızım. Baxtıńdı Alla ashıp, eki jaqtıń dánekeri bolıp, salınıp atqan kópir qádirli kópir bolsın. Alla Qudayım, mına Jumaniyaz balamnıń hám, Mehrijamal qızımnıń hám bir sizlerden bir ózlerińizden ósip óngen aqlıqlar súyip, keyingi waqıtta qapa bolǵan kewli bizler menen bolǵay. Baxtıńdı Alla ashsın, janım. Men isenemen ózimniń bergen tárbiyama. Quda qálese, isenimimdi aqlaydı dep, mine, Jumaniyaz balam, aq juwıp, aq taraǵan qızımdı ózimniń qolım menen ózińe tapsırıp atqan. Baxtıńdı Alla ashsın, balam. Qızımnıń bir tal shashın túsirmey, qádirlep, basıńa teńgerip alǵan ekenseń. Qudayım, ómirlerińizdiń aqırına deyin bir-birińizdiń qádirińizge jetkeysiz, bir-birińizge sıylasıqlı bolǵaysız, bir-birińizdiń ómirlerińizdiń aqırınsına shekem tatıw-tatlı jasaydı, eki jaqtıń bir ulı, qızı boladı dep isenemen. Mına ata-babada gáp bar ǵoy, qızın jaqsı jerge berse, ullı bolǵanıń, qızıń jaman jerge tússe, qızıńdı joytqanıń dep. Alla, ulım birew bolsa, búgin ekew bolıp atır, men quwanıshlıman. Ulım dep qabıl etemen, meniń isenimimdi aqlaydı dep isenemen, balam. Qudayım, al, baxıtlarıńızdı Alla ashsın, janlarım. Raxmet, Klara apa. Qanday jaqsı pátiyalar. Qudayım hámme usı jas úlken, minekey, usı toyxananı toltırıp turǵan jas úlkenlerimizdiń aq pátiya tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Pátiya menen er kógerer deydi, jawın menen jer kógerer deydi ata-babamız. Usı pátiyalardıń bári jaslarımızǵa qabıl bolsın. Endi jas úlkenlerimizdiń ruxsatı menen Jumaniyaz balamızdı qızımızdıń qaptalına shaqırayıq, ya? Sóytip aq jol tilep, amanatın qolına tapsırayıq birgelikte hámme. Jumaniyazdıń húrmetine, payǵambar sıylaǵan kúyew balamızdıń húrmetine jaqsılap bir qol shapalaq bolsın, ázizler. Alıs joldan kelgen mine kúyew balamız, Jumaniyaz kúyew balamız. Óziniń gúldásteleri menen kelipti. Keliń, Jumaniyaz, turıp alıń. Xosh kelipsiz. Kelgen qádemlerińizge gúller bitsin. Ákelgen gúllerińizdey ómirlerińiz hámiyshe jaynap, jasnap, bir shıraylı, sulıw ómir súriw sizlerge nesip etsin, Jumaniyaz. Mehrijamal menen birgelikte bir tatıw, mehir-muhabbatlı shańaraq qurǵaysız. Búgin, minekey, Maqset aǵamız benen Klara apamız sizge amanatın tapsırıp atırıptı. Usı qızdı eń baxıtlı qız, eń baxıtlı kelin, eń baxıtlı ana, eń baxıtlı ómirlik joldas etemen dep wáde beresiz be? Wáde beremen. Wáde berip atırıptı. Jumaniyaz balamız wádesinde turatuǵın jigit. Kóz tiymesin, til kózden aman bolsın jaslarımız. Qudayım, wádege opalı jaslar bolǵay, bir-birine mehir-muhabbatlı jaslar bolǵay. Ózlerinen ónip ósip, jas úlkenlerimizdiń pátiyalarınıń bári usı eki jasqa qabıl bolsın, ázizler. Jaslarımızdıń óz jolına túsip, taza mánziline júriwge ruxsat beresiz be? Onda qutlı bolsın sazası astında jaslarımızdı taza shańaraǵına birgelikte jaqsı niyet penen, jaqsı tilek penen shıǵarıp salamız. Allanıń ózi jolların ashsın. Jol perishteleri jaslarımızdı óz mánziline aman-saw jetkerip, baxıtlı, biyik shańaraq bolıwına hámmeniń tilegi qabıl bolsın. Qutlı bolsın, ay, toylarıńız, jaqsı niyet, ay, oylarıńız. Merekege jarasadı gúl jamılǵan, ay, boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı gúl jamılǵan, ay, boylarıńız. Aw, áhá. Marhamat, endi klasslasları kelip otırǵan eken, Edilbek aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Sorawları boyınsha ájayıp yoshlı qosıqlarımızdan kelgen bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqqa mirát etemiz, qáne. Maqset aǵamızdıń húrmetine, Klara anaxanımızdıń, Edilbek aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Yuzleyimniń qarashlarıń yaqadı, yúrek barım otashlarıń yaqadı. Yuzleyimniń qarashlarıń yaqadı, ey, yúrek barım otashlarıń yaqadı. Yigitler içinde uzaqtan turıp, yigitler içinde uzaqtan turıp, qaqqa qurıp gúlishleriń yaqadı, qaqqa qurıp gúlishleriń yaqadı. Ahey! Edilbek aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Fasıl barki bahar bar, yazı bar, qapastagi qushning ham parvozı bar. Fasıl barki bahar bar, yazı bar, qapastagi qushning ham parvozı bar. Xafa bolma, yúzińe qaralmasam, xafa bolma, yúzińe qaralmasam, qız balanı ózgeshe bir nazı bar, qız balanı ózgeshe bir nazı bar. Yuzleyimniń qarashlarıń yaqadı, yúrek barım otashlarıń yaqadı. Yuzleyimniń qarashlarıń yaqadı, ey, yúrek barım otashlarıń yaqadı. Sevgimizdi kórsin endi bashqalar, kózlerine yansın endi bashqalar. Sevgimizdi kórsin endi bashqalar, kózlerine yansın endi bashqalar. Hámrabekte ózgeshe bir nazı bar, Hámrabekte ózgeshe bir nazı bar. Nima qılsa qılsın endi bashqalar, nima qılsa qılsın endi bashqalar. Yuzleyimniń qarashlarıń yaqadı, yúrek barım otashlarıń yaqadı. Yuzleyimniń qarashlarıń yaqadı, ey, yúrek barım otashlarıń yaqadı. Yigitler içinde uzaqtan turıp, yigitler içinde uzaqtan turıp, qaqqa qurıp gúlishleriń yaqadı, qaqqa qurıp gúlishleriń yaqadı. Klasslasları, marhamat, klasslaslarınıń húrmetine. Marhamat, jáne de klasslas dostı Muratbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan bir yoshlı qosıǵımızdan boladı. Hámmeni oyın-zawıqqa mirát etemiz, qáne. Ahey! Hop, hop, hop! Janım maǵan darasıń, turıp sezim qalasın, teńep edim ózińe kózlerimniń qarasın. Bolmas eken qádirlim, sezimimde talasım, emleytin sen dep júrsem júregimniń jarasın. Aya kóz, qayda barasıń? Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńmın. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıldıń. Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńmın. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıldıń. Ardaqtaytın alashıń, ayamaytın baǵasıń, úy bolayıq ekewmiz baǵındırǵan darashıń. Ata-analı jol qılsın eki awıldıń arasın, kelin bolar dep júrsem, maqtan eter anashım. Aya kóz, qayda barasıń? Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńmın. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıldıń. Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńmın. Janıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıldım. Aya kózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńmın. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıldım. Dál ózińdey laǵıldım. Marhamat, jáne de qosıqlarımız apalarımızdıń, atalarımızdıń húrmetine. Oy, raxmet. Maqset aǵamız benen Klara apamızdıń húrmetine. Ha, raxmet. Yoshlı qosıqlarımızdı inam etemiz. Marhamat. Endi náwbet Surxanshasına boladı. Qáne, yoshımız, qáne. Hey! Allaniyaz aǵamızdıń shańaraǵı. Hey! Bayshı bar ortanı tıshladı, salıǵınshı dana tıshladı. Bayshı bar ortanı tıshladı, salıǵınshı dana tıshladı. Kewlige kirgen ar ushın, kewlide mendey yar ushın. Kewlige kirgen ar ushın, kewlide mendey yar ushın. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur, buni bilsang, asli o'zi ko'k yarim. Bos, bos, qamchi bos, ochoqdir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ochoqdir yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Chavag'on, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Azonda u kelgan o'zingmi, burgatda tikilgan o'zingmi? Azonda u kelgan o'zingmi, burgatda tikilgan o'zingmi? Shaylandim Mamot bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Shaylandim Mamot bevafo, davraga kirsam o'zim yor. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'k yarim. Bos, bos, qamchi bos, ochoqdir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ochoqdir yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Chavag'on, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Egaga yarashgan o'zim, Xudoyim qarashgan o'zim. Egaga yarashgan o'zim, Xudoyim qarashgan o'zim. Elimda uloqqa cho'zildim, or-nomus talashgan o'zim. Elimda uloqqa cho'zildim, or-nomus talashgan o'zim. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Hayot maydoni bilsang, asli o'zi ko'k yarim. Bos, bos, qamchi bos, ochoqdir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ochoqdir yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Chavag'on, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Ey jigit, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Chavag'on, boshing ko'tar, yashagin jigitga xos. Ha, payǵambar jas eken ǵoy. Al, mına jerde 1963-jılǵılar eken. Hámmesi 63 jasqa shıǵıp atırǵan atalarımız, apalarımız payǵambar jasında. Jáne bir 63-ti jasaǵaysız, Quda qálese. Sóytip, 63 jáne bir jasaǵannan keyin jáne usınday shawlıq, quwlıqlardıń toyında oynap júrgeysiz. Den sawlıq, uzaq ómir tileymiz. Endi mına jerde Gúljahan apamız bar eken. Qayaqta Gúljahan apamızdıń shańaraǵı atınan? Jáne de dayısı Ziynat aǵamızdıń shańaraǵı atınan bir Xorezm lázgisi bolsın deydi. Qáne, hámmeni mirát etemiz oyın-zawıqqa. Aldamchi yosh ko'rmagan, kapakına bir jimdik. Aldamchi yosh ko'rmagan, kapakına bir jimdik. Hatto onang o'pmagan, hatto quyosh o'pmagan. Kapakına, sakakına, dudakına bir jimdik, oy, ey. Aha, aha, ahey. Vaha, vaha, vahey. Aha, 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 kishtey. Vaha, vaha, vahey. Serkilezgi bu qızman, qızıshman birden-birden. Serkilezgi shu qızman, qızıshman birden-birden. Lezgini lezgidek oynań, lezgini ház etip oynań. Hár súrip, hár dem, hár dem, hár kiyme birden-birden. Aha, aha, ahey. Vaha, vaha, vahey. Aha, aha, ahey, kishtey. Vaha, vaha, vahey. Lezgi lezzet degeni, hamma izzat degeni. Lezgi lezzet degeni, oy, ey, hamma izzat degeni. Jonim hazzat degeni, jonim hazzat degeni. Hal súrip hár dem, hár dem, hár kiyme birden-birden. Alalay, lalay, atshı lalalay, lalay. Alalay, lalay, atshı lalalay, lalay. Aha, aha, ahey. Vaha, vaha, vahey. Aha, aha, ahey, kishtey. Vaha, vaha, vahey. Tórt kúyewdi yollama, qawınların torlama. Tórt kúyewdi yollama, qawınların torlama. Toyıńızǵa bir keldik, aǵa, bizdi xorlama. Toyıńızǵa bir keldik, aǵa, bizdi xorlama. Ala kóz boy-boy, qara kóz boy-boy. Ala kóz gel beri da, qara kóz gel beri. Ala kóz boy-boy, qara kóz boy-boy. Ala kóz gel beri da, qara kóz gel beri. Dúkir-dúkir qadamıńa, jolda tiken kirmegey. Dúsir-dúsir qadamıńa, jolda tiken kirmegey. Kózi qattı bandalar saǵa kózi tikmegey. Maǵa bergen wádeleńdi basqalarǵa bermegey. Ala kóz boy-boy, qara kóz boy-boy. Ala kóz gel beri da, qara kóz gel beri. Ala kóz boy-boy, qara kóz boy-boy. Ala kóz gel beri da, qara kóz gel beri. Raxmet, saw bolıń, oynaǵan ayaqlarıńız talmasın.